Allaye añáráre eka toiyari gorí, Allaye ga cánti rakíbolla cúndor gorí eka ruza dóribolla Allattú añára dua magi. E Romzan mac yián añára somajor mazé bodoli ané de dekkí de ziyán niki háramottún basiyóre hálalit táki. Fañs ottó nomaz dua forer, zikir gorer, Kuran telawot gorer. Rahámotor mac yiánor mazé beca beci ki gorá foribó? Sobor gorá foribó. Romzanor beliyóre thikai rakí, nizor nizor hástire mithai diyóre, Allar uzu tawajju on. Hóraf hamottún basi, bála hamor torof goríbolla buli ene mani añára nosiyot ókkol gorí juwan ókkolore. Assalamu alaikum, añí onorar bái Aktar Hosen. Aijja areggúa Zita TVr stage program loi onorar muúntu aigí goi. Aijja Zita TVr stage program óiye de Romzanor toiyari ówa loiyóre. Aijja Romzanor babute añárar somajor manúic hondilla goríyore e aiyédde Romzanor babute toiyari lor. Yiánor babute aijja forok forok maincór héçe zaiyóre itarar mukóttun añára fúniyum ar zaniyum. Tóile añára Zita Maik programor fúañti onora beggúnore tákibolla aros gorá zar. Fottí bosóror nam uggúa Romzan aiyér. E Romzan ibálla tuñí hondilla gorí toiyari lo? Ó, añára Romzan hoóde ibá fottí bosóror mazé ekbar, fottí bosóror mazé ekbar ekbar lot fai, ibá óilde ek mac furussaf. Tóile añára Islam onuzai sailé Romzan hoóde ibá fottí zonolla foroz, foroz gorí de. Tóile Romzanor mazé añára beggúne ruza rakí. Tóile añára ruza rakí, tóile Romzan hoóde ibá alada uggúa mac. Añára Romzanor mazé añárattún ebadot gorá foribó. Tóile ebadot goríbolla añárattú sisín laibó. Tóile bála ekkán zaga laibó. Tóile bála zaga hoóde añárattú beggún terfalor bacá. Tóile terfalor bacár mazé añára beggúne tákiyum, ebadot ókkol goríyum. Tóile añára 11 mac ziín niki hamailam theún, e macor mazé añára ki goijjúm? Hóssa goijjúm. Añárar Bormat táite Nuirati Cómbira asé de, e thaimor mazé de kucín ókkol goittó, next year olla buli ore, e dóronor preparation ókkolla buli añára tarare guide gorí diyé ar ki. Tará bout dóronor hóraf ham ókkolor mazé lipto táke, gaire Romzanor dór dóite gile zendilla hás gorí kéla, kéla hoóde yián kéla forileyó ek dóronor ekkán exercise óileyó ítara bec bák thaim ei jinis ínor mazé hárai di féla, thaimoré waste goré. Fura Ruáingga student zedún asé, ún bekkúnoré añár torfóttun e message cán óibo de, zene hóraf zedún ham asé, ínor mazé lipto no táki, bála ham zedún asé, ín bekkúnoré gorón, ar e háli cómoi ennánor mazé review ókkol gorón, toi faille tuition ek thaim aní hoilé uçíyore guideline ore follow gorón. Ibár mazé e Romzan ibáre value, ibár value re thikai rakí ar hás gorí Romzanor value re thikai rakí nizor nizor hástire mithai diyore Allar uzu tawajju on ar nizor kissú next preparation zenin asé, nizor life ore, nizor destination or uzu foóñsibar rasta ennánore agai hoddúr nizon ennán añárar ttu guide gorá ki. Añí hás gorí añár student ókkolottún, hás gorí Ruáingga student ókkolottún saiyum de, tarár torfóttun añí ekká, añár ekká de saá hás gorí request óilde, tará zene oinno zedún activity, useless activity ókkol asé, ín eri diyore nizor routine ore hás gorí routine or uore aiyore stable óibolla buliyore añí yiánore besai. Onor gura hale Arkanot táite eriya. Toi héndilla Romzan to bout one faiyó de asé. Ínore héndilla gorí haittila? Incállah, añára gura hale Romzanor mazé beci dica gorí salaiya, Bormar mazé beci ki, beci góror góttu faida gorí añára soli faijjí. Eçé iya beci Arkan mazé, eçé Bangladecot saiyóre, beci akka akka fori giyé foicá gorí toiyar gorí no farir, beci tulasi soi giyé. Allaye añáráre eka toiyari gorí, Allaye ga cánti rakíbolla cúndor gorí eka ruza dóribolla Allattú añára dua magi. Fañs ottó nomaz fori ore, Kuran fori ore Allaye hefazot goríbolla Allattú dua magi de, fañs ottó nomaz fori Allattú añára yián magi sai de. Añárattú hon hotá hon óile ítarare yó rukí, hon dóilla añára order gorí de hon dóilla bole bazi ól, hon dóilla bura hamottú rukí táiba, bála hon goríba, hon dóilla fañs ottó nomaz ruza dóriba. Allaye hon dóilla iya yó, hon dóilla dukko sukko hon dóilla yián dóra bái, sar mettu giyé de yián, Allaye muúntu aibó de yián, endilla gorí dukko sukko hon dóilla, dukko sukko Allaye fosón goré fán gorí, endilla soli fán gorí Allaye dóra bái dua gorí. Ehón añára somajor bútottun uggúa dheili ham goré de, héndilla uggúa manúic loi hotá hoiyúm. Íba Romzan macóre keéngorí haçe, keéngorí haçiyóre loiza, keéngorí Romzan macóre guzori za, íbattún yíanoré zanibálla kucíc goijjúm. Ehón ruza dóro, ehón one hén thaim íbar mazé keéngorí ham goróde cómor mazé keéngorí ruza ókkolóre dóro? Añára dehó ruzar mac aiyé, ruzar mazé de hámaká ruza raká foré, musolman óile ruza rakí. Ruza rakíyore fozor nomaz san fori añára hazot zai. E thaim íbar mazé motamuti añára 10ta, 11ta faraite faraite añárattú ekká ga hóran óiye zagói. Hóran thaimor mazé zetón ham gorát táki 11ta baze foijjonto. Yar fore ekká ekká rest loi, rest loi ham gorí, asóror nomaz fori, hazottú górot aái zaigói. Ruzar macor mazé ruza dóitte hoctho, ruza dóitte hoctho de zeén niki añára za fari ta loiyóre ruza rakíbar cesta gorí, ruza rakíyo zai. Yar fore zaiyóre ruza rakíte ki añárattú hoctho óite, yián giya dheili ham goitté mane añár moto ar bout manúic asé. Tará yó zeén niki fozor mazé seheri háite zeén hoctho no fai, zettóra fari héttóra añára zugar goríyore ruza bát táki. Muckilat ki, muckilat to eçé to añárattú jinis to dekí de sob kessú monga, monga óile añára dheili hamaiyór hothíya fai. E za fai ta loiyóre hono rokom gorí soli zai fuain sáin loiyóre. Kessú fuain sáindor hóssa asé, tar fore asé mane añárar kessú hóssa bissa loiyóre añárattú solite ackal óile añárattú foroz ruzi bát hámaká dóra foribó. Íba dóri de eriya. E Romzan macor mazé acá hoité ki ruza dehót táki yó hámaká añárar bosóror din ekkán aibó. Zeén niki Idor din. Toi añára hamakula zettóra fari héttóra bou fuain loiyóre cúndor gorí tákiyóre zeén fuain zeén kúci aci rait fari. E Romzan mac yián mazé añára somajor mazé bodoli ané de dekí de ziyán niki háramottún basiyóre hálalit táki. E jinis yián bodole de dekí. Eén manúic asé de ki oinno macor mazé soptó dil óileyo manúic uggúa háñçi zargói iftaror cómot mazé manúic íbare añára dhaki sai. Ki bái, one iftar goijjón né, iftar gorí zon né, en hoói sai. Kintu aññí oinno cómot mazé mesal dór oinno uggúa maincé hábaito no saá de thaim íbat. Mac íbar mazé hábaito kiyólla sai? Rahámot toiyari ó de yián dekí. Alhamdulillah, añárar somajor manúic ehón beci bála ói giyé de. Fañs ottó nomaz dua forer, zikir gorer, Kuran telawot gorer, nomaz dua forer ze. Incállah, yá zenila niki nomaz mani Romzanor toiyarilla buli ene nomaz forer, zikir gorer, Kuran telawot gorer, muúntun aiyér de Romzanor hurus sabbaf endilla torki mani endilla asanir sáte goríbo buli ene Allar dhorgán dilor mazé rakíbo buli aññí aca gorí ze beca beci. Rahámotor mac yiánor mazé beca beci ki gorá foribó? Sobor gorá foribó. Kiyá aijja sugor, átor, zubanor ze honó dóronor mani fottí ekkán sobor gorá foribó. Aindilla hóraf ham ekkán deikké yíanottú añárattú bála hókum gorá foribó. Hóraf hamottún basi bála hamor torof goríbolla buli ene mani añára nosiyot ókkol gorí juwan ókkolore. Romzan mac yiáne endilla beca beci manúic ókkolottún sobor aá zagói. Sobor hoilé mesal manúic ezzon ezzon hoijja der, aññí Romzan macor mazé hoijja dile yián Alla fosón no óiyen hoiyéne manúic ókkolottún sobor aá zagói. E forosolla añára Allar dhore Romzan córifor ruzare rakí de tolla buli ene añárattú mone hoddikka sai no farir, mone hoddin hái no farir, mone hoddikka gorí no farir. E sótole añára Romzan córifor ruza rakónor zoriya añára zendilla mone hondilla solafira gorí no farir, hái no farir, loi no farir. Añára juwan ókkol asé de ítarare, ó báiyain mani añára Romzan mac yián beci soboror mac. Endilla bout dhoilla bout dhoilla, yar age añára bout dhoilla bout dhoilla hásiyot accíl añárattún. Allar dhorgán dilor mazé foida goríyo né, ó báiyain tuáñra beca beci sobor goríyo né, mani yar age goittíla de kintu ín no gorí, bála hamor torof tuáñra ruju ói aijjó goi, bála ham goró. Cómo faiyí yiánoré kodor gorí zaibolla buli ene fottí zone, fottí juwan ókkolore añára mani yián nosiyot ókkol gorír. Aijja añára Zita Maik program ibár mazé forok forok maincóttun zaiyóre aiyédde Romzanor babote zanibólla kucíc goijjí, ítara aiyédde Romzan ibáre keéngorí haçibó ar keéngorí ruza dóribo, yiánoré zani faijjí. Aró fúañti fúañti zani faijjí de manúic ókkolottún ki ki hoctho ókkol faibó e Romzan mac ibár mazé, yiáno añára zani faijjí. Etukkún foijjonto añára Zita Maik programor fúañti accíla de yiánolla buli onora beggúnoré cúkuriya. Oinno honó program loi onor fúañti arekbar dahá óibo, ze honó thaimot, ze honó fotot. Zita Channel, acá raikkúm.